Donc, azul fell-awen. Aql-i xedmeɣ la deuxième dose n vaccin Covid-19. Oui, je suis là. Merci. À vous aussi, au revoir. Voilà, donc, fkan-iyi-d lekwaɣeḍ-iw. Certificat de vaccination. Donc, ad wen-d-sekneɣ anda vacciniɣ ata dagi. Ay, ay, ay. Atan. Xedmeɣ-as taferciṭ, xedmeɣ-as aportable, xedmeɣ-as taɛelqa. Finalement, d asxurreḍ i sxurruḍen fell-awen widak. Donc, ḥadret iman-nwen, ruḥet ad tvaksinim. Xaṭer lvaksin-agi, ẓriɣ ara ḥaca win i k-yebɣan lmut. Ḥaca win i k-yebɣan lmut ara k-yini ur ttvaksini ara. Ur ttamnet ara, ruḥet ad tvaksinim. Donc, akkagi, j'ai fait le premier vaccin. Ur cfiɣ ara akk la date-nni. Atta dagi, 11h30. 11h30. Melmi t-xedmeɣ? Le 18/5, mois de mai, le 18/5. Fkan-iyi-d rendez-vous ass-nni kan d'ailleurs. Fkan-iyi-d rendez-vous pour le 28 juin. Ass-agi daɣen rnan-iyi-d lekwaɣeḍ nniḍen. Covid-19, a sidi, certificat de Covid numérique, kullec. Voilà. Ay d-fken akk ismawen n wid i k-ivaksinin. Yiwen, yiwen akken llan. Wagi arraw n Ɛisa, aytmaten. Ha tura akkagi, les deux vaccins xedmeɣ-ten. Nɛawen-id sya ad ɛelqeɣ aportable akken i xeddmen widak akk. Ffeɣ belli d lekdeb. Lweqt i d-ttawin yis-neɣ, yis-wen aussi. Voilà. Wagi, c'est le centre de vaccination. C'est une salle de sport. C'est une salle de sport, lycée-inna. Ana tettbin n lycée dihin. Lycée yesɛa l'internat, tout ça. En même temps, c'est un centre de formation professionnelle. Winna, c'est des logements de fonction, ça. Donc, je vais wen-d-iniɣ, ttamnet ara akk lxerṭi-nni n widak akken akk yettuqamen akk zeɛma, iṭṭef taferciṭ iɛelleq-itt, iṭṭef ayen iɛelleq-itt. D lekdeb. Ruḥet ad tvaksinim ɣef yiman-nwen. Ruḥet ad tvaksinim, ur ttamnet ara akk iṭebṭuben-nni akk d akellex i ttkellixen fell-awen. Xaṭer ṣṣeḥḥa-inek a bnadem i d tamezwarut. Voilà. Ad xedmeɣ une surprise. Ufiɣ-d yiwet tkeṛṛust dagi, tgari. Ack-itt. La deux chevaux. Anwa ur necfi ara la deux chevaux? Neɣ acu, la deux chevaux. D asdegdeg. Ah oui. Voilà, donc atan c'est le centre de vaccination Covid-19. C'est une salle de sport, i wen-qqareɣ, aménagé-tt i wannect-agi. Ad d-truḥeḍ, tu es très bien accueilli. En plus, c'est des élèves akk, infirmières neɣ infirmiers i ixeddmen ccɣel-agi, qui vont t'accueillir, tout ça, deg akk ixeddmen akk. Enfin, ils sont en stage, en formation, deg waṭas n leḥwayeǧ. Voilà, ay atmaten. Donc, ur ttamnet yiwen, ruḥet ad tvaksinim. Ruḥet ad tvaksinim. Akka wen-d-iniɣ, ruḥet ad tvaksinim. Acḥal icbeḥ umkan-agi. Un pont en bois. A wi yesɛan akka un pont i tmurt-is deg wasif. C'est joli, hein? C'est un pont en bois akk i t-xedmen. Asɣar, asɣar annect-ilat. Voilà. Eh oui, dagi, c'est un lycée. Voilà. C'est un lycée, en même temps, le gymnase-agi, c'est-à-dire, yenfeɛ arrac-agi n lycée, yenfeɛ aynas. Yenfeɛ arrac-agi n lycée, yenfeɛ wigad izedɣen diɣen takit akk dagi, la région-agi, ttruḥun-d. Pour les entraînements, pour aṭas n leḥwayeǧ. Voilà, donc, ad d-nini kan tanemmirt tameqqraḥant. Tanemmirt tameqqraḥant akk i wigad akk i ɣ-d-ismeḥsisen, Iqbayliyen akk i nḥemmel, i ɣ-iḥemmlen. Lukan d-iniɣ ad ken-yehdu Rebbi. Allez-y, vaccinez. Walit amek ad txedmem ttawil i yiman-nwen. C'est quelque chose de formidable. Voilà, ur ttamnet i yiwen. Ruḥ ad tvaksinim. Ad k-inin akka, neɣ ad k-inin akka, neɣ ad k-inin. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.